o le lauga i le suafa mamalu o Iesu Keriso, le Ao o le Ekalesia. O le manatu autu o le vaiaso lenei, o le valaauina. O le valaauina. O le matua ua maua lea i le mataupu e 4, a o lona fuaiupu e 19 ma le fuaiupu e 22, faapea lona faitauina. Ona fetalai atu lea o Iesu ia te i laua, ina, ina mulimuli maia ia te au, ou te faia oulua ma faifaiva i tagata. Ona la tuua loa lea o le vaa ma lo la tama, ae mulimuli atu ia te ia. O le viiga ma le faafetai i le Atua, ona o lana tausiga ma lana leoleoga i le tatou mafutaga, ua finagalo alofa ai e momoli mai lo outou soifua ma lo tatou ola i lenei foi tausaga fou. Malo le soifua maua ma le lagi e mama. Malo foi le malaga manuia i le paia o le mafutaga. E ui lava ina tele luitau o lena tausaga, aemaise o ma'i o tatou tino ma faalavelave e tutupu mai, ae tatou te faafetai i le Atua ona ua faaali lava e ia lana tausiga e le mavae mo i tatou o lana fanau. Ua ou faaaogaina le matua i le fuaiupu e 19 ma le fuaiupu e 22 e aumai ai se feau mo tatou i le amataga o le tatou faigamalaga o lenei foi tausaga. Ona fetalai atu lea o ia ia te i laua, ina mulimuli maia ia te au, ou te faia oulua ma faifaiva i tagata. Ona la tuua loa lea o le vaa ma lo la tama, ae mulimuli atu ia te ia. O le tala manino, o le tala malamalama sa tatou faitauina nei. O le tala i le valaauina e Iesu o le ausoo e toalua. O le isi auso o Simona ma Aterea, a o le isi auso o Iakopo ma Ioane, le fanau a le toeaina o Sepetai. O le auso lenei o le aufaifaiva. Ma ua avea le vai i Kalilaia o nofoaga e atiae ai o latou aiga, ma saili ai o latou tamaoaiga e ala i le galuega o le faifaiva. E maua atu la latou e Iesu, o nafa lava ma le galuega o le faatinoina o le latou fatuaiga tausi o le faifaiva. O tiute masani o le tagata faifaiva, o le fonofono o masaesae, o le taetae ese o ni limu ma ni maamaa ua pipii i le upega, o le vaaiga o le tai po o fea le itu e ono lafo i ai le upega, ma le tapenaina o le vaa i ona vaega eseese. Ua atamamai la le auso lenei i le tiute lea, aua e le gata ina nonofo latalata i le vai i Kalilaia, ae foliga mai foi o le taleni ua masani ai. Pei se taleni tuufaasolo mai tuaa ua mavae. A o lea la ua valaau Iesu i le ausoo lea ina ia mulimuli mai ia te ia, ou te faia oulua ma faifaiva i tagata. E tolu ni aoaoga mo i tatou mai le tala sa tatou faitauina e tautulituli ai le manatu autu o lenei vaiaso, o le valaauina. O le manatu muamua, e amatamea Iesu i lou valaauina. E amatamea Iesu i lou valaauina. O lo o manino le tala le valaauina o le ausoo. O Iesu Keriso e ona le valaau. O le valaauina o se tagata, e i ai le valaau, e i ai foi le ona le valaauina. Po o le a lava foi le valaauina, a o valaauina uma e mai le Atua lea. Ina ua faia le uluai tagata, o le Atua lava na ia finagalo ina ia Fai le tagata i lona lava faatusa. Fai mai le fetalaiga a le Atua, Omaia, inā tatou faia le tagata i lo tatou faatusa. Ina ua valaauina Isaraelu e fai manuʻu o le Atua, o le Atua lava na ia faia le valaau. O le Atua foi na ia osia le feagaiga ma Isaraelu. O oe o lou nuu, o au o lo outou Atua. I le valaauina foi o soo o Iesu, o Iesu Keriso lava e ona le valaau. Inā mulimuli maia ia te au, ou te faia outou ma faifaiva i tagata. Fai mai le fetalaiga a Iesu i ona soo, Ua lē filifilia au e outou, a ua filifilia outou e au. Ua ou tuuina atu foi outou e ō, ma ia fua mai ni fua, ina ia foaina atu ia te outou e le Tamā mea uma lava tou te ole atu ai ia te ia i loʻu igoa. Ua faatofusia i tatou uma lava, taitoatasi ma valaauina mai le Atua. O tatou tiute faatinā, o tatou tiute faamatua i fanau, o tatou tiute faatoalua o le faifeau, tiute faatoalua o le aoao, faletua o tiakono, o le avea ma tamaitai tiakono. O valaauina uma ia, ua valaauina ai i tatou e le Atua, e faaaoga i ai o tatou ola mo ia ma lona finagalo. O le manatu e lua, o tagata ae le o i'a le tatou valaauina. O tagata ae le o i'a le tatou valaauina. E ui ua masani ma atamamai le auso lea e toalua i le galuega faafaifaiva, ae na sui atoa e Iesu le faamamafa o lo latou ola valaauina. E le o le fagotaina o i'a i le vai o Kalilaia, a o le faifaiva i tagata. E le faapea ua faaleaogaina e Iesu le galuega faatautai. E leai. Ae o le faamamafa a Iesu, ia faataua le ola o tagata ina ia latou maua le Malo o le Atua lea ua oo mai i le lalolagi. Ua oo mai o Iesu i le lalolagi, o le oo mai foi lea o le Malo o le Atua. Auā o ia o le Emanuelu, o le Atua ua ia te i tatou. O le faataua la, ina ia maua tagata mo le Malo o le Atua. Ia maua tagata ina ia faaolaina mai le agasala. E ui lava e taua le fatuaiga a Simona ma Aterea, taua foi le sailiga o le tamaoaiga o Iakopo ma Ioane e fesoasoani ai lo la tama o Sepetaio, ae o le faamamafa o le Malo o le Atua. Ua aumai e Iesu ina ia avea i tatou ma faifaiva i tagata. O le tagata, o le foafoaga a le Atua na faia i lona lava faatusa paia. E taua la i le Atua le tagata soifua. E le tatau ona maumauina le soifua ma le ola o le tagata i mea o lenei lalolagi. O le faamoemoe taua mo le tagata na faia ai o ia i le faatusa o le Atua, ina ia avea le tagata ma tagata faaolaina i le alofa tunoa o le Atua. Fai mai le molimau a Ioane, auā ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, ua ia aumai ai lona Atalii e toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia, a ia maua e ia le ola e faavavau. O le faamamafa lea a Iesu na mafua ai ona valaau le auso lea e toalua e mulimuli mai ia te ia, ina ia fai i latou ma faifaiva i tagata. Ua foaina mai e le Atua ia i tatou tagata, tatou te faailoa i ai le Malo o le Atua. Ua avea i tatou ma matua, Ua avea i tatou ma tinā, ua avea i tatou ma faiaoga, ua i ai tatou tiute o le aoao atu ma le faailoa atu. Fai mai le faatonuga a Iesu i ona soo, Ia outou o atu, e fai nuu uma lava ma soo, ma papatiso atu ia te i latou i le suafa o le Tamā, le Alo, ma le Agaga Paia. Ia aʻoaʻo atu foi i latou i mea uma na ou fai atu ai ia te outou. O tatou tiute faasoo ua valaauina i tatou e Iesu, tatou te fagogota ina ia maua tagata. O lo o i ai tagata i o tatou aiga, o lo o i ai tagata i totonu o tatou fale faigaluega, o lo o i ai a tatou mafutaga, o lo o i ai tagata i so o se mea tatou te i ai. O lo o i ai tagata i totonu o le Ekalesia. O tagata ia ua valaauina i tatou e Iesu, tatou te fagogota ai, ma fai ai o tatou tiute faafaifaiva, ina ia maua i latou ma aumai latou i totonu i le Malo o le Atua. Fai mai le faatonuga a Iesu i ona soo, Ou te faia outou ma faifaiva i tagata. O le finagalo lea o Iesu mo tatou, o ona soo ua valaauina. 3. Talia ma usitai le valaau. Talia ma usitai i le valaau. O lo o manino lava i le tala a Mataio, le tala a le auso i le valaau a Iesu mo i latou. Fai mai Mataio i le fuaiupu e 22, Ona la tuua loa lea o le vaa ma lo la tamā, ae mulimuli atu ia te ia. O le molimau lea a Mataio i mea e tāua o le talia ma le usitaia o le valaauina. E lē taunuu le valaauina o se tagata i se galuega pe afai e lē talia ma le usitaia le valaau ua valaauina ai i tatou. O le valaauina o i tatou e le Atua, e lē tatau ona tatou tapena pe teena pe fulitua i ai. Ina ua valaau Mose e le Atua e alu e aumai le nuu mai Aikupito i le mea o lo o nofo pologa ai. Sa faatautau ma musuā Mose e tali le valaau. Ae peitai, sa faaaogaina e le Atua le faatauvaa o Mose ma siona tootoo leoleo mamoe e faataunuu ai lona finagalo. E ui i le faatauvaa o Mose, ae na galue le agaga o le Atua, e avea o ia ma ave feau a le Atua, e faasaoloto ai le nofo pologa o Isaraelu. O le faatauvaa foi lenā o Mose, na atagia ai galuega mamana a le Atua, ina ia iloa e Isaraelu lona mamalu ma lona silisili ese. Sa faatautau ma musuā Ieremia ina ua valaauina o ia e le Atua e fai ma perofeta. Ae na fetalai le Atua iā Ieremia, Faauta, ua ou tuuina atu au upu i lou gutu. Faauta, ua ou tofia oe i le aso nei e pule i nuu ma malo, ina ia e liaina ma lepetia, ma faaumatia ma soloia, ia faatuina foi ma totoina. E i ai taimi tatou te faatautau ai ma musuā i o tatou valaauina. Ae a tatou talia ma usitaia faamoemoega o tatou ola valaauina e le Atua, e faaaoga e le Atua o tatou faatauvaa ma lo tatou vaivai, e faailoa ai lona mamalu ma lona silisili ese. Aua tatou te augatatā pe faatautai o tatou valaauina. Po o le a lo tatou faatauvaa ma lo tatou lē atoatoa, e faaatoatoaina lava i tatou e le Atua e ona le valaau. Ina ua valaauina Paulo i le ala i Tamaseko, e ui lava i lona lē atoatoa ma lona faatauvaa, ae na faaaogaina lava o ia e Iesu e avea ma aposetolo, e momoli lona finagalo ina ua ese. E faataua lava e le Atua i tatou uma, pe a tatou talia ma usitaia lo tatou ola valaauina. Fai mai le tautinoga a Iesu i ona soo, Faauta, ou te ia te outou i aso uma lava, e oo lava i le gataaga o le lalolagi. E lē faapopoleina i tatou i o tatou valaauina, auā o lo o i ai, o lo o ia i tatou Iesu Keriso, o lē ona le valaau, ma faaaogaina o tatou ola mo lona finagalo. Ia manuia le mafutaga a tinā ma lana faigamalaga i lenei tausaga. Amen.